Sans problème, ça serait bien. Vous pouvez vous organiser pour décaler un peu dans la mesure du possible. Salut. Bien, dès le début, ça j'ai fait froid, mais... alors que la chute en général, elle soulage. Donc, c'est un journaliste qui est censé effectuer un reportage sur le mur des lamentations à Jérusalem. Et il arrive à Jérusalem, il observe le comportement des fidèles devant ce mur. Il se rend compte que tous les jours, à la même heure, un petit homme marche un petit pas vers ce mur, fait sa prière et repart un petit pas. Au bout d'un mois, il va le voir, il se présente, il dit « Voilà, bonjour, je suis un journaliste américain, je travaille pour le plus grand journal américain et je suis censé effectuer un reportage sur le mur des Lamentations à Jérusalem. J'ai observé le comportement de chacun d'entre vous et vous, vous m'avez sidéré, vous m'avez fasciné. Alors dites-moi, ça fait donc un mois que vous priez tous les jours à la même heure. » Le fidèle dit « Non, ça fait pas un mois que je prie, ça fait 50 ans. 50 ans, vous avez fait des millions de prières. » Ah non. Je fais la même prière depuis 50 ans. C'est incroyable. Et quelle est cette prière? Mais ça fait 50 ans que je prie pour que sur cette terre de Jérusalem, tous les juifs, tous les musulmans et tous les chrétiens puissent vivre en paix et en parfaite harmonie. Et alors, au bout de 50 ans, quelle est votre conclusion? Que je parle à un mur. Un très bon moment maintenant avec un spectacle, un hommage à Jean-Jean Brassens, de quelqu'un qui est aussi auteur-compositeur. Son spectacle, un hommage à Brassens, s'appelle Nec Mercitur. Et l'artiste, c'est Monsieur Michel Fellner. La chanson qui suit, qui vient, je vais protéger mon manche. Par un capot, comme certains protègent leur manche par autre chose. Comme ça ressemble un peu à la même chose. Protéger mon manche par un capot. Bon, vous avez probablement tous entendu parler de. Du scandale. Du cheval dans la lasagne. Vous vous souvenez ça? Oui. Vous disiez, putain, bordel de merde, t'as vu? Il y avait du cheval dans la lasagne. Il n'y a pas que dans du cheval qui avait de la lasagne, je ne sais pas si vous avez vu ça. Jacques Brel, par exemple. Regardez sa tête. Non, mais même. Une tête de cheval. Même avec sa tête, quoi. Il a quand même écrit une chanson qui s'appelle Quand j'étais cheval, quoi. Oui. C'est vrai. Bon, regardez par exemple, regardez Fernandel. Oui. Fernandel, c'est sûr qu'il y avait du cheval, quoi. Brassens, regardez, Brassens. Non. Brassens. Je ne sais pas si vous voyez, il n'y a pas de cheval, mais non. Écoutez ces chansons. Il y avait quand même un petit cheval. Un petit cheval. Un petit cheval dans le mauvais temps, non? Oui. Et alors, j'ai connu un mec, parce qu'il y a aussi... Parce que moi, quand j'étais tout petit, j'ai pleuré devant un film qui m'a fait découvrir Brassens. C'est un film avec un cheval. Il y avait un cheval dans le film, et ça n'a pas fait ce qu'on a. C'était avec Fernandel, d'ailleurs. Qui avait ça s'appelait L'heureux qui commulisse. Je vais chanter cette chanson, c'est je vais faire ma chambre avec ça, c'est la vache et le prisonnier. Un autre chanteur. Qui, normalement, doit arriver. Peut-être qu'il est aux toilettes. C'est qui? Et je tourne les pages ici, c'est pour faire semblant que je connais pas le parole. C'est un chanteur qui s'appelle Jean-Marc Duchemin. Moi je l'appelle Mélenchon parce que je trouve qu'il a la même tête que Mélenchon. Qui vient de Gargas. Je sais pas si vous voyez où c'est Gargas. Non. Comme
il ressemble à Mélenchon, et que Mélenchon est un peu communiste. Heureux qui communiste a fait un beau voyage, heureux qui communiste est venu de son village, et puis s'est retrouvé sur une scène pour vous chanter une chanson à partager. À Liège, au festival Brassens, le fameux Jean-Luc Mélenchon, qui laisse à pas devenir comme ça, devenir comme ça. Il est bien mieux ici qu'ailleurs, c'est un ami pour notre bonheur, qu'il est sympa, devenir comme ça, devenir comme ça. Allez-y, ouvrez vos oreilles avec sa voix plein de soleil. C'est comme une bonne bouteille, sa gouaille, sa Provence et lui. Sa gouaille, sa Provence et lui. Heureux qui communiste a fait un beau voyage, heureux qui communiste a vu son paysage, et puis a retrouvé après maintes traversées le pays des vertes années. Dans un petit matin d'été, quand le soleil vous chante au cœur, qu'elle est belle la liberté, la liberté. Quand on est mieux ici qu'ailleurs, quand un ami fait le bonheur, quelle est belle la liberté, la liberté. Avec le soleil et le vent, avec la pluie et le beau temps, on vivait bien content, mon cheval, ma Provence et moi, mon cheval, ma Provence et moi. Heureux qui comme Ulysse a fait un beau voyage, heureux qui comme Ulysse a vu son paysage, et puis a retrouvé, après maintes traversées, le pays des vertes années. Par un joli matin d'été, quand le soleil vous monte au cœur, quelle est belle la liberté, la liberté. Quand c'en est fini des malheurs, quand un ami sèche vos pleurs, quelle est belle la liberté, la liberté. Battu de soleil et de vent, battu au milieu des étangs, on vivait bien content, mon cheval, ma Camargue et moi, mon cheval, ma Camargue et moi. Merci. Avant d'aller boire deux ou trois verres, ou bien d'aller tirer deux coup. Il y a un chanteur qui n'a pas piqué les verres. Roland Toreil, elle chante avec nous. Roland Toreil, elle chante avec nous. Pour changer en amour, amourette, il s'en serait pas fallu, non, de beaucoup. Mais ce jour-là, Vénus était distraite. Il est des jours où Cupido s'en fout. Il est des jours où Cupido s'en fout. Thank you.
gauche du coche, où elles sont énoncées dans le bout. Les flèches courtoises qui nous décochent, il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Se consacrant à d'autres imbéciles, il n'est pas l'heure de s'occuper de nous. Avec son arc et tous ses ustensiles, il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. On a tenté sans lui d'ouvrir la fête. Sur l'herbe tendre, on s'est roulé, mais vous, vous avez perdu la vertu, pas la tête. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Si vous m'avez donné toute licence, le cœur hélas n'était pas dans le coup. Le feu sacré brillait par son absence. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours. Défeuillant, vingt fois la marguerite, elle tomba, vingt fois.